Umbik ilgiriydi. Uldaşlıkla kurdum gayet Umbik Pudarayım olayım. İlgiri yatsak karımır. Masajini. Sonra yatsak karımır. Bir iki zevde bulundu. Kalık boğulunu. Офіційно рахунок, куди да чун. Унда Макаров, секретар райкому бурчі. Парана, йолт, мені чинні діобкома чинні, кайман вол. Пана Корабельников, вирус, второй секретар, екімі секретар, йолт, ятласа бідерді. Хайн дід, республіка хуб мала бул дід, метавілні дід. Азі мандан манна, мен діні, вулі тілін мілі. Тілін мілі, деш Іванов бульвар бірге імен жерады. Бұл лайгінде чунлы, сәвдері чунлы жын. Барақ ұзанғай бапырлі бұлдамыр. А білесі ақшалы бұл шырақ. Ана портвейн баны. Күді бітін жүне? Күді бітін жүне шығын қалыс, біттаны? Міттавілінің не қалтыра? Мен так вилім не қалып. Аға, вот. Күдік күдіре бұл десе олғын ал? Күдіре болман. Күдіре болман? Аға дөйдемскер бұл. Аға дөйдемскер бұл. Аға дөйдемскер бұл. Ярмарка дөйдемскер. Күдік үтмейін, нормально. Ана барас шау шарағыра. Мені. Портвейн дәріп. Портвейн. Шурстаған пресханы шарат та. Түрі. Білейді. Ана естіра алы жыл бұрлаға, Ерқсақыр. Балуылдардың? Ну, от, вот, таурым закара, таурым жетшеші дейдес. Езі мұна каларға сауындырды, да, пәлмек. Ман пұрды егір білзе бәттен өт, әржінзе, Ебінбек пұрды. Ай, шо кес. Ман пәдем әржінзе бұтын оғырлыға шым білзе бәттен. Шок, вот, ес Ебінбек аңғала аңдасын, ес өсен шым бұрлаға. Қаламалы, қаламалы. Петр Владимирович паны жағына. Петр Владимирович? Паны. Петр Владимирович кам? Кам бол құжымады? Денисов. Шау паны. Ишмей романы шорық болды. Шорық болды. Ежеген жиндамар болды. Аймелі елемін түсі болды. Ебұндан елемлер жән құрман. Утты емелі. Утты бірге қаларға, утты не бірде қаласы. Үмбек ұды негамды жүк кетізе қаласы. Вот нонни демили говорит, вот тунзахла защитне. А Романа говорил, чувашку не бар хер не дере. А хер зим хин, пуде вище, что чувашадла, а вареме, чувашла вренде имени, усну зим де булмана. Вара хуй грачивал, ну, зим аши не святой век погрештал, ну, пурнинде, шутла так шуру пурнинде. Вильче. Ну, Ага, как всем топтачиш. Ага, как в чем-то зим булманывал. Иван Данил Шпагаков, зим шир задул тарчиш. Ван день. Ван Йома Махвель, все на Каларта раскрыть, ман. Ну, вся Тубасюге, вся она комиссару Хойгалар Малане, вся Верихала Храпала Гнегевал, она Иван Данил Шпаг, ага, как в сердце фашисла Гнегенез, Иван Данил Ширный Бурмандез. Тенде дарах нумаш үлеремеді. Париж видар шуран ұтса да тұғырым. Анжақ Парижа чавашла қалашымаш. Аларан ғайми агезуге юрламаш. Вара дед, күзім жере жекеш. Гейтлер шуғышы бе бұрдат, мировой господстана дейін. Темде қысап дейдіш, бұл подвал жердіш. Шуғынды вара, бітермелек болным анау не ол. Вот мета дизень, вонде халиге бунде прешкажензем калабар, ну пурбрех кенчак на сирпе це хормалы. Ну пал мен режиссер где тура жен мидейбер еврей, унын мета ужамат. Шау, тадар хе мета васлебе жигылны ябала, калазабар гадаргаш. Чумын бульвал? Кына... Сене хаклама бултарай маспыр. Пирин хорушланумай, мухтанмалы, юратмалы. Ибир шыргаша, каласа келдем румба. Шыргаша шырмазыр коридор. Камба? Камба. Витарий би. Петров ба. Ебіна мен дұрым. Сымақ бадым. Германия чынзе, елзе,
Юрлама. Юрлама. Чеваш өрзене. Чеваш өрзене, пит юрадаш. Шав, есугер зилни, дешук пул, кимде, тэлэн мэлли ачачвэд. Кад сирес келед. Шуатса бырап. Югеним ле дешук кэбэрэн ага. Халилда, халилда, бул гунжанди шинжук перед. Чава. Мефоди счастливый депутат Верховного Совета а кун эшкеше деш. И бухмахырын барылы білермер іші деп. На Вильни деш, ще Вильни деш. Ишу кулыш, мы сил ашки мазенде, и бы на кажанный бір ларнын тек конгресс күн не, прямаш конгресс пулзан, и бір пиди бізг делегаци, мананде шамдық сенбей бір ларды мар московский ресторанда. Астывады. Московский ресторанда, и мына мүндөрім, сендірім, и бөлек ішместіптері. Бол, бол, так мы никим шул, да. Владим Сим, вот, Келин Милеша Мрак из Ирпурди. Ах, труд ты, ща аристократ под шакам да жамбикца. Кувы хыдра тугац. Агу, мой бюдац. Но не ве млечева. Митай. Но не ве. Млеча. Ну, сегодня ве нас певек. Ща в дири или млечева зима. Тілін мілі лемліць. І бізді час-час курна. Час-час. Шта курна? Івана Бульваринджей? Івана Бульваринджей імар. Хамар урамра. Хамар урамра. А ми та вашлі. І бір від Шавдірі, от кала захворував, Шавдірі ухмахала гімда. Кізі бівер висхаль. Мен день, на могильний день, на джар, пісту залатна, Институт культуры умни. Хузангая. Хузангая. А я бы утмут билли горно отдать всем бандит болтам. Он да памятник всем на чон памятник всем. Первый вид. И до бахли памятник Андриан Григорьевича да менди. Кедезри. Он на могильный на джарган. Сапа-жапа. Первый вид Ленин бит латмалла. Первый памятник на нормальный Ленина. Ленин чанахтылай. Эзер Кам пулыне бледерінді. А чо аш? Шо, мен дуныне. Ко, везері? Ну, нарадзіцкені мене. Мені галышка? Натуршыке. Натуршыке зір бұны, Ленинай. Ленинай зір бұны натуршыке. Андыран, мандыран, мұшқалатшы сеп, тұғатым да вара. Кечу да. Вот көвелі. Менде, еп, шау, мені де, Шау на порагай маступны не. Кепка на кусок. Я говорю. Пошла шеветом. Баракула тишманал. Шау на джигой. Волков хуйни в роду хлопец. Так я говорю. Шагым бабылны езі, шаг кеп көбі, да? Да, шаг. Бұл мен интересны памятник лайық. Лайық. Чапаеваның мені зейм, Юдрангеліні, Кайран лайықлайыр шқында. Айне лайық дөріш. Ну, аты зеймет, икісі зылағы. Шо, аты зеймет. Мәдес. Ну, бұл пөбек лайық енді. А мен де адам зейм, мен де, Ұлтыным зейм, Элистара, Пәжікке қына ұлаш, әрзейлім бейін, Шевітла интересы оны, Версалерен интересы. Палық сенді. Ну, Палық сенді, онда төвейде бұр, онда Ұлтын лаша жинде қалмаға дәстәу іштерзі бұрат. Деш, мен епасыран жаңғырдан еліне герой. Жаңғырда савыр бұр зейм. Савыр-савыр бол савырчы бар жағынды. Оны тәрәттекінен де жаңғырын еп барыдан. Савыр бол бір-екілінзе қойын жаңғырыне предал дейді бейінде ұрық шарек айтта. Бара құйқыра-құрықта шушар шығы табырдат қалды. Чисті чавашты жек алып, шырны бұнда. Бұнда бітну ма шырны, манчин-дин-дин өзі, тәлінмелі бұнда. Нейім де қалаймас Чуваши не хорошла, но мы сидим зим. Канал сидим на моих мар. Но сидим всякий раз сидим, вот. Хоть зим сидим день, ман сидим день, черный бег черный ман. Бим бей филизм и черзаварзе.
Евхалі хамухтун мовшнар ватерсмар. Варакшак, віта пусян духмас. Віта пусян духмас, віта кучу венді. Віта лі пусян духмас. І юдаман. Чаваш сім ахшала, віпхам ахшала, чи ямак. Пусян шабаш вудеті. Эми пиди же ваш. Ага. Пиди ваш. Пусян дух мемрин. Витали се адугатсы са. Тогда мы начали пешкан здесь жили полить. Пусть куча синдитим жрали бы куса жили полить. А кумангер, а что же их мескенденцы галата? Мескенденцы, мескенденцы. Его мы сперегали. Перед урхлан малла, хуйлан малла. Андриан на банах был. Вот и пленедорог. Убежденно жутлады бенде. Яковлев пиделаях перевырзаглар ма булашы. А чаваш пулма беле андерян чаваш туры. Жел чавашлан загармыр. Еп каланы бір ширында бірді. Ивырз калаша барашты. Иргене ерекеп. Эмерек начар шевырап. Тухна еге вырз урам бар ебе. Сталин прошпел чекаван жоу. Урам бар ебе вырз. Перпелі утра. Ку кілзегайны берін, Андрян. Ухмақ алығы берет, екі вырыс қалаш, ухмақ алығы берет. Пірін қағарында нәжарымар өте, пірін әнігам да білмес. Көзен қашны қойын өвірі бек шұтлайды, өвірі пітші жәбек, шөлі бек. Мәлі қалы ку дейді, қаккой дұружный народ. Деші көвесе, мәшін шағызын жіндер емес біребір. Бәрлештер зады береп. Просто бір әмір де өмбек болман, шарына кәтсе еліне жүхнеге бек, пір қалық. Бара, мен Митингра Карабельников вырос националист, он шовинист. Пірі шашта қаласа елде. Она тағам құшынды. Мен жіндезен пірі Сироткина чавашла галашын бұл, на Карабельника чавашла галама чарына Сироткина. Бірі хезір Ленинді, тағам галаны бұр, тағам нумай болмас, бұлары бебе, нумай болай бебе. Пәрре де де бір дейді, ааа, ижінде жирад, е бір дейді, өскенезе бұл малақ болын дейді, жеваш дейді, өрсез хезірлеш дейді. Зен жим не хораза шим жа пырлет. Туда зим жух, туда зим ба негай пырлет. Чына ташен дегенде. И ваш.